chung a phanmi vialte nan cungah Pathian daihnak thluachuahnak um ko seh. Nihin ka chim laimi hi ka chim bal lo. A har ca zong a si rua ka ti. Sihmanhsehlaw chim kaa tim. Kan hnulei zarh i stress a ngeimi an tamnak ah timi he khan aa peh deuh. Cucaah chim ning law tiah ka ti i Pathian nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Ruahnak nih minung ruahnak nih a khanh komi daihnak Vawlei ah hin zeidah a herh bik tiah i hal selaw mi cheukhat nih cun rawl nan ti hnga. Rawl pamnak hmun ah cun rawl cu a herh bik taktak. Cun chawva tampi ngeih a herh nan ti hnga. Chawva mit lawng te a aumi hna cun chawva cu herhmi taktak. A cheu nih fimthiamnak herh bik nan ti hnga. Fimthiamnak cu a herh lo ti um bal lo. Sihmanhsehlaw nihin ah hin kan vawlei a herh bikmi cu remnak le daihnak a si tiah ka chim duh. Kan hnulei cang zong ka telh cangmi zei ka ti dah tiah vawlei hi minung an um ka in nikum kum nga kum hra karlak tiang kha kan vawlei ah hin vei raldohnak a um tiah ca ka relmi ahcun vei zanga le vei 60 hrawng minung ral an i do ti si. Mah kha khan Japan ral kan timi zong kha aa tel. Vawlei ah hin ral i doh peng a si tinak a si. Cucaah cun rawl a herh bik nakin, chawva a herh bik nakin, fimthiamnak a herh bik nakin vawlei nih hin a herh bikmi cu remnak le daihnak hi si ko ti lo awk a ṭha lo tiah ka ruah. America hin kan daihnak um ko kan ti a hmaan. Sihmanhsehlaw ral a um lo caah a dai kan ti. American hohmanh an kan tu lo, an kan doh lo, a dai. Sihmanhsehlaw remnak um maw tiah cun um set lo. Zeicahtiah tiah Chicago khua khat nak ah kan hnulei Christmas in kum thar dok tiang tiang ah khan meithal vei vei thong li an i kap. Zarh khat ah vei thong li. Mah kha Chicago lawng si lo, khua kip ah Indianapolis zong a si ko. Kan hnulei zarh hrawng khan zeiti ka thla ka chim cang. Indianapolis ah thlaruk ah 38 an thah an i that. Cucaah cun America ram a dai maw tiah cun ral doh a um lo, a dai. Sihmanhsehlaw aa rem maw tiah za rem lo. A chungah hin aa rem lomi tampi um. Mah khakha Khrihfami nih zeicahdah kan i rem lo ti ruah lo awk a ṭha lo. Kanmah innchungkhar, kan, kan Khrihfabu innchungkhar hna zong mifir nih nan inn an bauh. A dai maw ti ahcun kan inn a dai maw ti caan cu kan it kho sihmanhsehlaw kan inn an bangh ṭhan lai maw ti kha hna ngam lo. Kha bantuk kha hi vawlei cung ah kan tong peng ko lai. Cucaah Biafang daihnak le remnak le hnangamnak timi hi tlawmpal te a cuai von thlai ta usih ka duh. Daihnak timi hi a lenglei thil deuh si ṭheo. I kah um lo, i vuak um lo, i thah um lo. I kah le i vuak le i thah um lo ahcun a dai kan ti. Sihmanhsehlaw a chungah cun aa rem ngaingai lo. Cun mah kha rem timi kha innchungkhar ah i tuk i vuaknak, i sik i thiatnak va um hlah hmanh sehlaw, va um ko hmanh sehlaw, kan thinlung chung cio ah hin hnangam ngaingai tein ngakchia nih a nu ṭang chung i a ihkhat i zeihmanh a phan lo bantukin kan nunnak chung taktak ah hin hna a ngam maw ti kha von ruah taktak cun um set lo ve. Cucaah Khrihfami nih kan ruah awk a haumi cu daihnak timi a leng thil a si ṭheo. A par lei thil, a lenglei thil, a muisam lawng daihnak a lo. A chungah a daih lo ahcun hna a kan hnawhtu dih cu mah kha si. Kan chunglei ah hna hnawhnak um ahcun a rem lo a si ahcun kan thin zong tawi, khuasa zong kan ruat lo, thlachiat zong kan ruat lo, mi zawn zong kan ruat lo, biafak chim kan hmang. A chunglei thil a um caah a chuakmi kha aa dawh lo zungzal ko. A lenglei thil ah kan mino hna nih cun an duhmi cu let us have fun ti hi an thiam ngai. Kan mino hna cun an duh ngai. I nuam usih ti kha si. Mah khakha a lenglei thil deuh ah ka ruat ṭheo. I nuam usih ti kha. Praise and worship an sakmi ka hmuhmi ni khat cu kannih cu kan kan si lo ka lawm. Ka hmuhmi ni khat cu an pulpit par ah an i hlok i an pet i an zuang i an thlanhri paw tin chuk le cho an le praise and worship sak ah mah khakha a lenglei thil si lo ma hi a chunglei ah zeidah lawh ti khi a ka ruahter ngai. A lenglei ah he tiah kan ti a chungah daih ṭung lo, a chungah i rem ṭung lo kha zeidah kan lawh lai Khrihfa ti ruah lo in ka um kho. Cucaah tuchan mino cu an cawlcang tuk ka ti ṭheo. Tuchan mino cu an cawlcang tuk. Hla an sak zongah an lu an cik pah, an kut an ken ti pah, rock and roll an tuah pah, dai ten an kho lo. Mah khakha tuchan zawtnak ka ti. Cawlcangh duh peng kha tuchan zawtnak. Dai ten um kho lo. Pathian ton timi ah hin Pathian ton timi ah hin cawlcangh peng ah hin a um tuk maw ka ti ṭheo. Prophet Elijah a ka tuah peng cu Prophet Elijah cu Bible cahlun chungah prophet vialte lakah minthang bik pakhat si. Prophet Elijah cu Israel mi ah prophet kha mi nih an duh lo deuh an duh lo deuh deuh i amah a bawmtu hna kha an thah hna, an dawi hna. Amah Elijah hna cu a leng an ka thah lai. A donghnak ah Pathian tlang timi Horeb tlang va phan. Lungkua chungah a rol. Pathian nih Elijah ziang hin na tuah? Bawipa an ka thah na ti ka leh. Keimah lawng ka tah. Lungkua chung an va chuak. A ka zawn khan va dir. Ye, a va dir. A va dir i Thli a hrang ciammam, thingkung a khiah dih, lung zong an cim. Pathian aw a thei lo. Lian hi hoi ciammam i lung bang an cim dih. Pathian aw a thei lo. Meikang zongah a ra. Pathian aw thei hlei lo. Thlichia zong um lo, lihnin zong um lo, meikang zong um lo, an dih dih tikah dai khipkhep te um lio ah Pathian aw a theih. Elijah, tikhan um hlah, a kir. Nangmah rianṭuan dingah aan fialmi um ko. Dai khipkhep te nih khin aw ngei. Mah khikhi Khrihfami nih dai khipkhep te aw kan theih kha biapi tuk. Mah kha thei lo i chukcho zuan peng hi kan Khrihfa sinak an daihnak hnangamnak a um hnga maw ti ka thilrit ngai pakhat ah ka ruat. Mah kha daihnak taktak ngei dingah khan zeitin dah si tawn? Daihnak hnangamnak taktak kan chungin a irmi hnangamnak kan chungin a irmi hnangamnak kha zeitindah kan hmuh lai? Zeitindah a rat tawn? Baibal ca chung kan zoh tikah mah kha bantuk kha khuaruahhar a simi cu minung nih thil kan ti kan ti kan kan tlinh lai kan ti tu a si kan timi vialte kan tlinh ti lo tikah kan hnabei a dongh cikcek tikah a ra tawn. Baibal chung kan chimh hna lai. Job Job cu miṭha, miding, a din tuk caah Satan nih special in a forh. Sihmanhsehlaw Pathian hmaiah ka ding ko a ti peng caah a hawikom nih Eliphaz zong nih, Bildad zong nih, Zophar zong nih an mawhchiat i Pathian hmaiah ka ding ko na ti lengmang na sual rak tiah an i el lengmang i Zei can dah ni el? Job a ngan pakhat in 38 tiang an i el nak lawng te a si. Rel awk ṭha lo zong a um. Sihmanhsehlaw a donghnak a Job nih e Pathian hmai cun din ka co kho ti lai lo hi ta a hnabei dok cekcek tiah a nupi tiang nih Na Pathian na na Pathian na timi cu zeihmanh si ṭung lo. Hma na rum he pei na khah hi. Hiti hin chiatser in Pathian cu chiatser a thi ko. A nupi nih. A donghnak ah cun a hnabei a dongh cikcek tikah Pathian ta. Pathian nih zei ti? Job, tlang ka rak tuah lio khuazei dah na um? Rilipi ka tuah lio khuazei dah na um Job? Nikala arfi le thlapa ka tuah lio khua na um? Um lo pi pe na si ko cu. Tungiah pe na si ko cu. Pathian nih a chim a chim cu. A donghnak ah Job nih zei ti? Bawipa, ka thet liomi kong tam tuk ka chim. Ka ngaithiam. Leidip le vutcam lakah kaa bual ngaihchih in ka um. Ka mit nih an hmuh cang. Mah kha mit kha hi a taksa mit si lo men lai, a lung mit si men lai. Ka mit in kan hmuh cang, vawlei dip le vutcam lakah ka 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 ṭhu, ka lawng, kan hmuh cang, kaa ngaichih. A dongh tik lawng lawng Pathian ton a hna ngam. Mah kha ti khan Baibal ca cu tam lawng te kan hmuh. Sarai kan chim rih hna lai. Abraham nupi Sarai. Pathian nih bia a kamh hna, "Ah, nan tefa cu arfi zat an si lai." Sarai cun si ngai tak tefa arfi zat ngeih lai a lung aa lawm lai. Sihmanhsehlaw a thi bik kum 40 ah ka thi ti cang tung fa ka ngei ti lai lo. Nu ke an thi pi cun ti an nei ti lo cu. Fa fa pawi kho ding si. Kum 50 ai ka pawi hlei ti lo. Kum 60, 70, 80 poi. Pathian nih chiat a ka ser. Zeicah annih lio i nucing cu Pathian chiatser an ruah. Mi zapi lak an ning a zak. An chuak ngam lo. Vei tampi cu an vale nih nucing an ti an mak hna. Mah kha dirhmun ah khan Sarai cu dir. A donghnak zei ti? Pathian nih a ka bawm lo i keimah keimah cawlcangh tein cawlcangh ko ning. A zei ti? A cawlcangh sual. A salnu kha Hagar kha khah na bawipa Abraham sin ah va kal. A duhmi paoh va tuah piak. A duhmi paoh cu tuah ka luat tuk in tuah ai. A kal le cun salnu na kal. A kir nu a kir lei tikah cun fapa ngei na kir. A salnu nih cun ziar a ngeih an a zoh chuak fa hmanh ngei kho lo nu a ti. Hei a san nu nih fa hmanh ngei kho lo nu a thin a linh zia cu. Sarai nih a salnu fa ngeih hmuh tikah zeiti ziar a ngeih. Zeitindah mah hi nu ka tuah khawh lai, zeitindah ka dawi khawh. A nupi Sarai a salnu Hagar an i rem lo tikah Abraham cu a thuak fak. Temperature kai ka kho lo i kho lo an chungkhar buai a donghnak ah cun Sarah Sarai nih zeiti ka salnu hi na kalter lo cu ka thi lai. Abraham nih nangmah nih pei ka sin ah na ratter tung ziah Sarai nih ziah fa tiang cun nan va ngeih na an si an chungkhar buai a donghnak ah cun Sarai nih a dawi khawh a sal cu Sarai na bei a dong tikah salnu dawi zongah fa ngei hlei lo. A donghnak ah lungdongmi hna hnemtu Pathian ra. Lungdongmi hna hnemtu Pathian ra. Sarai fa na pawi lai. Isaac pawi. Lungdongh hnu cikcek ah Pathian a rak tawn hnu amah kal ning si. Paul Saul a hram thawk a can min Saul. Saul cu Judah mi lakah minthang Efesa ngan pathum nan rel si zei ti lenglei phun lam kaa bochan khawh a timi an um ahcun cu bantuk ti khawhnak cu tam deuh chinchin ka ngei. Zarhkhat ah zarhkhat ka si ah cuarpar tanmi ka si. Chuahkehnak lei in Israel miphun Benjamin hrin Hebrew mithiang ka si. Judah mi nawlbia zulhnak ah Farasi ka si. Ka ṭan tuk lei ah Khrihfabu ka hrem. Nawlbia chung zul ding ti ahcun soi ding ngei ka si lo. Mah kha Paul kha Saul kha Khrihfami hrem ah bak thong a thlak hna. Damascus khua kal dingah Jerusalem tlangbawi sinin thohkhansa lak. Mah cu thohkhansa cun Damascus Khrihfabu hrem dingah a kal. Jerusalem ah khan hremnak a thawk. Baibal ca chungah zei ti? Saul cu inn khat hnu inn khat hrem dingah a kawl. Khrihfa hrem dingah inn khat hnu inn khat a kawl. Thlacam piak si lo. Nan dam maw va tinak si lo. Pathian zumtu mi hna hrem dingah inn khat hnu inn khat a va. Sihmanhsehlaw Pathian nih za seh a ti. Damascus lam ah ceunak nih a tlak. Ṭektlak phun a tlak. A ril, a mit a caw. A lung chung ruahmi cu e ka dih mah vial maw ka si. Ka hrem lai hna ka timi cu mah hi maw ka si. A hnabei dong. A saduhthah a tlinh kho ti lo. Hi kan ka thi ko lai. Sihmanhsehlaw Pathian nih a nunnak a zuah. Damascus khua tlangbawi in tlangbawi in thla an cam tiah an a vang. Cu hnu ah cun Pathian daihnak sin a phan. Simon Peter zan khua sur a vorh tlai lo. John he an sein piak. Zan khuadei Galilee a sur a vorh ah a hmuh lo tikah zeihmanh tlaih lo tikah zing a thaizing ah a ṭhu tikah a ṭhu kho. A tinbaw pawng a ṭhu. Hnabei dong. Galilee pa ra. Peter zei na tuah? Zan khuadei sur ka vorh i zeihmanh ka tlai lo. Pakhat hmanh ka tlai lo. Hei, na lawng cu khi dah ṭhawn na vorh hen? Simon Peter nih a zoh. Galilee mi nangmah nakin maw survawrh thiam lo na ka ruah? Survawrh na ka paw kaa cawm. Nangmah na kan survawrh ka thiam deuh. Zan khuadei ka tlaih lo, tlaih lo si. Um lo. Sihmanhsehlaw khapa bia kha eng ngam lo. Vorh khi lei khin ṭhawn ti tikah ye tiah a ṭhawn i nga tawng a cheng a tlaih. Nga tawng a cheng a tlaih tikah Peter na zei ti? Jesuh ka ram a ke bit khu ka bil. Ka Bawipa, ka sin in tlang ko, misual ka si. Nang he i tong ding ka tlak lo, ka sin in kal ko Bawipa. Mah kha hnu khan an nunnak thar aa thawk. An beidongh hnu ah nunnak thar aa thawk. Mah kha kha kan Bible chung a tampi kan hmuh. Cucaah cun nunnak thar aa thawk tikah Sarai kha Pathian nih a min ah Sarah a thlen. Sarai ti cu upat tlak nu ti si. Sarah timi cu miphun zakip in nu ti si. Abram kha Abram tiah si nain a sullam cu upat tlak pa Abraham a si tik ta min a thlen i miphun vialte pa. Saul kha Paul ah thlen, Simon kha Peter ah thlen, lungtum ah thlen. Pathian nih an hnabei a dongh tikah a hren hna ahcun daihnak a pek hna, ṭhawnnak a pek hna i mah kha daihnak kha vawleicung daihnak ruahnak na phan lo. Vawlei ruahnak le phanh lomi daihnak cu mah kha si. Pathian lawng nih a pek khawh. Mah kha daihnak an ngeih hnu ahcun mifir zong an fir kho lo. Pathian zong nih a thlau lo. Mi zong nih an, minung zong nih an thlau tawn lo mah kha kha. Zeicahtiah a sunglawi tuk. An thlau siang lo. Mah kha nak khan cun thil dang vialte an hlonh deuh. Mah kha hnangamnak kha lungvar bantuk in an lak deuh. Kanmah lak zong ah hin ICB chung lak zong mah kha kha kan neih kha biapi. A biapi tuk. Hi vawleicung Khrihfabu tuanbia ah hin kha bantuk a ngeimi kha lungvar bantuk in an ceu. Pahnih pathum kan chim hna lai. Tampi cu caan dih. Bawi Jesuh a thih hnu a chuah hnu a thih hnu ah AD 150 hrawng ah Polycarp a um. Smyrna khua bishop a si Polycarp cu. Cozah nih an tlaih, taza an cuai. Tiah tu nih Bawi Jesuh Khrih hi ka Bawipa si ti ti hlah. Bawi Jesuh Khrih ka hlawt ka duh ti lo, ka hnon ti lo, kan thlah lai. Polycarp nih ka Bawipa ti kaa tlaihnak hi kum 80 leng si cang i veikhat te hmanh a ka hleng bal lo. Sia cu kan in thah lai. Tung ah chiti an nan ṭem chih, chiti an toih, mei nan khangh. A thih hlan a zei ti? Bawipa, hi bantuk thi kho ding in caan ṭha na ka pek caah ka lawm. Veikhat te lawng tehte ka khan khawh caah poi. A thi. Nihin ni tiang Polycarp kong a chim peng. Mah kha daihnak nih khan Bawi Jesuh Khrih a nunter kho lo. Mah kha daihnak nih khan ka Bawipa si lo a titer kho lo. A tlaih. Lungvar cio na cio. Africa David Livingstone missionary a kal. Sibawi a si, theology lei a thiam. A kalnak ah khan zawtnak lawng te si, mithing zawtnak a phunphun a thlopnak. A nupi le fale kha an zaw, an thi sual lai ti England ah a nupi le fa kuat hna. Amah lawng kum 16 Africa mi lak ah rian. A donghnak ah deute chungah a um. Deute ah khan mizaw nih an rak panh tawn. Zan ah a zaw. A thi lai tiah a theih. A khuk aa bil i thla cam. Mah cu a cammi cu a sin um tu pa te nih a theih. Zeiti Pathian Bawipa Africa ram ceuter ko a thi. Khukbil in thlacam i a thi pa cu David Livingstone kan theih. Zingka a salpa nih cun a sinum pa nih cun a va zoh. Innka kik Babua a min ah Babua ti Babua Babua kik lengmang innka ong ti lo. Innka ca bak an a khukbil in thla cam. England cozah nih a ruak cu England an kalpi. Mithiang hlimnak phumnak biakinn ah Westminster Abbey an phum. Nihin ni tiang a thlan zoh khawh a si. Keimah zong nih ka va zoh bal. Mah kha pa kha Pathian daihnak a thinlung chungah a ir in irh cangmi a si caah a thih tiang Pathian rian. Judson Kawlram kum 10 rian a ṭuan. A cozah nih thla 20 chung thong an thlak. Kawl cozah nih. Zan sarih cu a ling let in a ke khin a hri in an cem. A kut te lawng vawlei phan. A thi lo. A dam lo tuk caah America kal ding ah maw in a pok. Bengkol rili a thi. A thih lai zei ti? The future of Burma is as bright as the promises of God. Kawlram i hmailei cu Pathian biakamnak bantuk tein a ceu ko, a ti a thi. Falam peng ah Khrihfa hmasa bik cu ve Bual khuami Cawngkham Khrihfa a si. Lawkhih mi nih khuabawi le tlangpi nih an vuak. Khrihfa ka si lo ti a chim i an tuk an tuk an tuk i a a a ṭawk ti na kawk nih a thi chuak a chimmi zei a ka dawtu ka bawipa hi biak loin ka um kho lo nan ka tuk zongah ka bia ṭhiamṭhiam ko lai a fapa nun tiang cu ni tiang pa tawk si kum 80 leng si cang fale nau hna kan nunnak ah mah kha daihnak kha a um khomi si Pathian nih laksawng an pek khawhmi si sihmanhsehlaw a leng thil in hmuh awk ṭha lo a leng thil ah hin zei bantuk thil kan tuah zongah a leng thil ah hin cu bantuk daihnak a um kho lo Kha bantuk daihnak cu Pathian hei ton kan lung a dongh tik zongah a kan pekmi daihnak a si. Hnangamnak a si. Mah kha hnangamnak kha a chunglei in thlarau thlarau chiah a chunglei in a ir in a ir. Zeihmanh nih a hrawk kho lo. Fir khawh lo, thlau khawh lo, sungh khawh lo. Kha Pathian nih kan caah laksawng a chiah. Lak a duhmi vialte caah a um. Vawlei i a phanh lo, vawlei ruahnak a phanh lomi daihnak hnangamnak a si. Hi bantuk Pathian nih a kan tuahpiakmi vanṭha an si. Pathian cungah lunglawmhnak nun zang seh. Hi bia hi Pathian nih a minthannak ca thluachuah kan pek piak ko seh. Amen.